Ale, ale. Aduh, kal kéné, ah. Semua ring Segegong Sanggar Kayu Bungkalan. Ada masih gamelan sing ngukir gini, oh. Gung. Nih, sekarang ini apa ketabanan? Kalau ukir, tabanan jalan ukir kan. Tapi jadi bisa ada, tapi suksma. Semeton titiang sareng sami ring Tarukan Astungkara. Suécan Betara nih. Mijek semengan ujan. Mangkin terang. Astungkara. Yang lalu melukat pul. Anak sing kena ben gumine jani sasih keenem ibi nangluk merana nak keweh nyatuang gumi kan napi ngudiang hari sasih keenem nangluk merana pang kengken karena terjadi sebuah siklus perubahan alam. Musim ujan bisa hilang, musim nang dadi ujan, sing kena ben. Maka mangkin juga hati-hati ring ibu-ibu niki, sane biasa ngejang panak di jero-jero, ibi ampun kejadian di Tabanan tu apa, perampokan, nak cenik sekap. Tekula ben langse ni. Trauma berat nak cenik tu. Maka raga niki mangkin hati-hati san. Gumine pengancan butuh ni. Bisa nak apa adane nyama dadi musuh, bisa musuh dadi nyama. Inilah tahun politik berpengaruh terhadap perilaku kita. Tetapi biarpun kita beda pilihan, tetapi tetap kita ngajegang seni lan budaya agama Hindu Bali. Tetap tu pemilu tu 5 tahun cepok, Betara tu tiap hari ada. Maka lu kangguan tu. Tiang ajak kurenan beda pilihan tapi saling coblos. Yang jak kunan beda pilihané, Mak, apa pilih kayang? Nah, kanggo nak Mak rahasia. Men Pak apa? Pak rahasia. Nah, yuk nyoblos, nyoblos tetap. Beda pilihan tapi satu ranjang. Pang sing iraga pilihan beda, gambaré beda, baliho beda, ané untung nyén? Tukang baliho untung. Baliho mau pasang iraga di mana kada kejadian. Mohon doa restu ke calonné mulih bi. Pak Sengap, mohon doa restu. Nggih. Pateh tiang masih mohon 200.000. Pak Sengap niki ampun nak kénten Pak Sengap. Tiang alih suara niki tulungin tiang. Yén ngalih suara dia tiang alih sound systemnya alih. Tuh liu ngelah suara tuh. Namanya itu kudu ngabo mic tuh, 16 ngabo mic tuh. Tuh liu ngelah suara tuh. Makanya di pas tekené kéné. Makanya iraga ni sebenar manusia ni iraga ni patuh. Iraga menganggap calegé begitu, iraga pun dianggap begitu sama Ida Betara, yén sing gelem sing ke pura. Oh, aduh, Betara, kénkén carané tiang pang seger, tulung Betara. Kéné Betara. Terus gue mesti bilang wow gitu. Ada Betara lengan bedik bes pongah gitu. Makanya iraga niki, da iraga pas perlu dogén tangkil ke pura, da iraga pas calonarang dogén magedugan ke pura, tetapi tetap ingat bahwa ini sebuah tetamian yang harus kita rawat dan kita jaga untuk generasi yang akan datang. Ini luar biasa niki, Bu, calonarang paling hebat. Ija igel di kénten Tarukan, ternyata di Kuala Lumpur. Ini menurut kan tahun lalu dini melukat total ya, tapi nasi tahun lalu melukat total, dini kan pulang miring marep kelod, payas di wantilan mesrung ben kampil, cel pemungutan suara. Jero bendésa kangéang Pak Sengap genahé, anggusan, tongos ada, tongos jangé jumah jangé, lapangan linggah, rangda sing ngelah, barong nyilih. Coba pikir tuh. Iraga bengelah dini yén sing iraga bakti, nyén ben ngwangiang. Maka ngiring titiang nunas semeton titiang sareng sami, titiang tidak melarang. Ampura niki, tidak melarang terjadi sebuah acara kumpul-kumpul misi minum-minuman, tapi pang lén tongosné. Yén suba masuk kalangan Ida Betara jagi napak pertiwi, biar kita netral dari namanya minum-minuman keras, mangda steril sayuwakti. Yén sing iraga ngwangiang nyén ben. Nah, kan niki nak kéweh, Pak. Apa ben zaman jani tuh. Minuman keras tidak pernah bikin mabuk. Seken yang bikin mabuk nika keras minum. Minuman keras itu kenapa? Estok. Tuh minuman keras tuh. Tuh sing ada nak punya bernama estok. Yén keras minum tuh biar sing arak. Larutan minum duang jerigen punya. Makanya nak kekéwehan apa cebes kéweh. Cerita yang kéné bes ganteng kéweh. Aduh, kok kéné ah. Tersesat kayak ini. Nah, ibunya pedidi orang ganteng ketimbang nalén, makanya yang bilang ada lagu di Bali tuh, "Dong adén awak bisa," yang sing nyak tuh. "Dong adén awak bisa," jadi sing nak Bali sing dikit tuh jadi. "Dong adén awak belog. Da bang anaké ngadanin, da bang anak lén ngadanin bojog orang ibuné. Harus ibu ngadanin awak jadi." Makanya sudang iraga anak Bali ngelah penyakit tetelu, sigug, sentimen, iri hati, sudang. Sudang san. Iraga di Bali ceritanya itu apa? Warung 24 jam 16 di désa. Wis, luung lah, tuk, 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 ngabo karaoke, zamané karaoke jadi mesanti sing bisa karaoke doang. Kayak Ida Betara milu. Selem ni selem badeng Ida Betara medal di atas. Siap selem dah tuh. Makanya jani nak gairahnya teman beli minum bir sesuai draft ya. Wah, uang terus krok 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 bisa pada kobong ngereh bejauhnya. Punya pemuda dia ngereh. Pemandangannya minum di pempatan ngereh langsung. Dadong cangi muruk ngeliak kamu melaib. Jam 11 beteko merok mini kéné. Adi merok mini dong. Kenahe dadi liak gaul. Adi melaib pemuda minum ci. Yang perkosana dadong, nyén memperkosa dadong gitu. Dadong dia anak kepedean tuh, nyén memperkosa, coba pikir dadong yang 89 umurnya. Mikin ngereh nyaluk legging. Kena ketat misi gambar macan. Liwat di jalané kéné jeklung, klipak klipuk, klipak klipuk kéné jit. Ini seksi jit dadongé mara tolih leggingé lebih. Jit bekisut leggingé nu ketat, nu masih lebih amat kisut jit. Gitulah zamané jani. Tapi raga nak ke perkembangan zaman, jangan meninggalkan perkembangan zaman. Atita, nagata, wartamana, ada né pidan, ada né jani, ada né kal teka. Ipidan lelingsiré, nampedang ané madan luih, jani raga harus ngawerdiang untuk masa depan anak cucu sentana, warih-warih Ida Betara sareng sami harus dijaga. Ngiring sareng-sareng seni tetep berkembang. Wong dong, ci betawang cang panggungan kagét ujan, sing nyem jit cini jonyo. Tawang cang daya cé. Terima kasih Anak Agung Raka Sidan sampun nyarengin di belakang nggih. Lengkap tukang sulingé Gung Sidan gitu. Ngelah nyamuk di jerakul di tompel, bel. Terbang. Yé, keren banget. Iya. Wow, kalau ini sulingnya. Wow. Injep suling né anggon mangunang bangkéné seksi. Intan, Intan, sulingku segini loh, Tan. Injep ini, Intan, oh, takut. Iki, Pak, wali ada, Pak, nggih. Ten masalah napi, Pak? Enten ada masalah di keluarga? Tempat nengil-nengil jatang ada masalah apa, Pak? Orang. Sing orang lagi itu kayak tiang semua biasa. Nggih, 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 nggih. No, Pak, nggih. Nggih. Kencing lancar? Anak gue orang kesidan sebenarnya. Iya, megamel lagi bungut lagi mau balik. Gung, cek kamu, cek bebenyang menceduri, sugra, Gung. Nah, nah. Sengagang suarung, apa suarung? Suarung. Apa nih? Hah? Suarung alit. Hah? Serawung alit. Ini adalah segegong serawung alit yang tercipta karena jengah untuk melestarikan seni budaya Bali. Itulah serawung alit. Depan cuma aja kita pegat gimana? Sing ada ngenyelak mana? Serawung alit artinya perkumpulan alit-alit. Apa serawung? Serawung. Serawung. Serawung karena dia punya ngangon serawung. Oh, terus sarung. Ring ida dané sareng sami sira sané madué HP niki. Sehingga mengkutang wau di WC. Yang ketinggalan HP, misi film. Yang merasa niki punya HP, kehilangan HP. Misi film. Tahu hitung anjir. Film cicing itu misi. Film cicing enggak? Lu cuma mau balik-balik kita. Lah mati yang lemah umur berdua. Berdua. Beti berjemaah kayak gitu. Di sini mana tuh? Bisa kubu. Nggak gitu maksudnya. Sira madué niki. Wénten niki madaging, oh, astronot. Not nih, not. Oh, astronot. Oh, ini mah dari Astro. Sing astronot. Benar, yang astro kan? Nggih, malih bos, niki déwa gedé yang menemukan di WC. Nggih, ané merasa kehilangan HP. Bisa ada nyemak nih ketak bahasa abang. Atur pakéling titiang, ring kraman titiang sané HP-né makutang di WC, ambil mriki langsung polih bonus enceh. Nggih. Nah, nah, makunci. Kamu kunci. Sing mungkin ya ané nguluk-nguluk sing idang. Oh, apa ya nah? Nyet nyeng lah. Iya. Oh, panitia. Panitia apa? Nggih. Oh, ngéten, nggih, nggih. Ngéten, Pak. Dija panitia ilang ya. Ya, sing ada panitia. Hah? Niki, niki. Dija kan nih. Betul, betul. Pak. Pak. Ada di pacang kita paling. Begitu langsung ajak ke situ. Dija kan, Pak. Yuhu. Pak. Wih, dija serah dia. Ini HP. Betul, betul, Pak. Betul, ini, nih. Nggih. Jero transaksi ya, kéné ci obat. Nggih, sira sané madué, rena rika ring panitia Pak Déwa Reguk. Gawat ci Pak Déwa Reguk. Pak Ketut Suwarjo. Déwa Reguk. Siapa? Déwa Reguk. Bener kéné, hati Déwa Reguk. Pak Ketut Suwarjo, nggih. Nggih, élingang niki hati-hati mangkin membawa HP nggih. Nggih. Jumah tiangé wénten bapak-bapak niki matané sebuh gara-gara ngaba HP. Tadi bisa kena? Tawang password jak kurené. Buka kuncinya, "Sayang di mana?" Langsung HP yang mau nyabat, namun sebuh matané. Ternyata HP ini penyebab. Tapi hebat nih. Jani bin man ngatur ngayat ini Pura Dalem Tarukan. Tarukan. Tarukan terdiri dari tiga banjar. Ada lain. Banjar Tarukan Kaja, Tengah, dan Kelod. Ané jani ngomong lah Tarukan Kelod. Berarti kayang ini Tarukan Tengah masih bin mayo. Iya, alih yo. Nanti sing alih mai ké jauh jang. Udah. Liwat ké. Tuh watangnya bijak kan. Aduh, sini kamu kenapa kamu bubuk di sana? Sama Wi aja bubuk. Sini, sini, cepet kamu mati, tak liakin kamu. Tak silap-silap. Bungut, Ci. Bebang kita-kita nomor satu. Cina ci macam-macam. Dija ci bin ngalih Calonarang dihadiri trio Macan. Cén. Nih. Sing bolu. Ané di tengah paling jegég. Sujén aja. Apa sujénan? Ingat. Perut tuh. Saling sabat aja dulu tuh. Tuh gedé ya dua ibu ini bengong apa ya betah lu. Swastiastu. Di PLN demen tugas nggih. Ibu di tengah nika di PLN, niki nak pengayah nika di PLN demen. Ci orang di PLN. Oh, ibu di tengah tuh. Ayo tawang ci. Yu misi kabel di mana? Kabel wat ya. Dan ci macam-macam. Jangan pernah merendahkan seorang wanita. Karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Macam-macam. Gumi Tarub nih hebat karena wanita-wanita dia ada tepuk jelék-jelék, konyang jelék-jelék nih. Tepuk tangan ibu tuh. Dua. Ini bu kekerauhan nih. Ini kan mau balik apa mau kutu nih? Ini 2 giga no. Tadi 2 giga? Giginé galang. Aduh, nemu cai ibu-ibu kéné inget bocah jam mémé ada jumah. Ya ngeling, ngeling, Ci, ngeling, Ci. Lah kéngkén nih. Apa masalahnya apa orang? Apa masalahnya apa? Kéngkén. Kerauhan jadi. Hah? Kéngkén kengencah. Nah kéngkén adik lah gelut di balik. Jelemau nih, jelemau. Dah nih, nih, nih. Ah, kéngkén. Udah ngeling kan dia, Ci. Ini doang. Tangané coba sini nggih bener nggih. Nggih, nggih, nggih. Itu akeh dia ketangan kan picel siki. Boleh. Siapa kena pendagih, Ci? Pico, pico yang sing bener raga mundur kali Ci dadi nang anu kéto. Sing dadi adep. Adep dadi sini kéto pico ada adep-adep, Ci. Udah campah apa di lemau? Di reno liu nak ngaya gua ngaya pico festival tuh adep punya baju. Kepica lihat. Ngomong. Nah. Tinggal lah dini dija cing ngalih petunjuk Calonarang kéné. Pidan cing ngigel dini belus semaro tinggal ci tukang onyingé anggiané. Oper sesuun. Nak rangdo kan. Iya, ya kan itu waduh banu ane onying tuh bibihné mengkapluk, mengkapluk. Dijane yo kabuang aduh. Langsung sarwa sing kerawon. Iya. Padahal sakit. Kamu berpikir ini ya sakit besi itu. Wah, kablok. Aduh, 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 aduh. Tahu adanya kerauhan tidak maksimal. Yang cuma itu ada bola ibuan kerauhan di pura. Tahu. Ini beli ada ibu-ibu kena. Ibu, ibu, gitu. Oh, ibu, gitu. Ben gini gang ini. Boleh gitu? Sandal nih keles, ben sandal. Diraga tumpeng nepuk seliputin. Agale gitu. Agale jani luar biasa raga mangatur kaya agale nepuk ibu-ibu nih, nih kene demen jang. Oh, ben gedé sih. Tuding jaki gedé. Bu, bu, ngegengke aku nih. Bu, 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 bu nganten ki sangkali. Durung, niki wénten kunyit adane, Bu. Hei, Nyit. Hei, Nyit. Ganti adane kunyit adane. Kucit adane. Hei, pangi. Dija ada kunyit selem. Putih adane to. Tadi putih. Won buku katih. Ada. Iya, idola ini panggil macam-macam. Suud madan kunyit. Nyén. Lain adane. Ceko sih. Sing oli adane. Oh. Nah, kalau gitu, cang nepo ibu-ibu, cang inget, cang mémén cang jumah ngap. Aduh, mesti cang inget mémén cang jumah. Inggih lah. Mémén cang ibu dengke cang sih. Adi dengke ini. Gara-gara bang cang pis 1 juta. Adi mémé bener panang mangpe bener demen to ramoy. Oh, bukan ci ngorin cang ci. Kecil gitu. Hei, yén raga mula jana dua mula kéto ngap yén pidan ci sronen nganten, to adane swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén po ci pengantin sejani ini, swadarmane putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Bener cing Mang Pis. Ingat cang ke munyin ci angon cang inspirasi munyin. Bener. Imbang rama pipis gitu, Bang. Bu bang ci main pipis. Bang cang pis 1 juta. Main ke rama ci. Oh, makasih ngap gitu mémén. Bangga mau mémén ci kelas ci. Celep ke kamar cek langsung cang pesu. Oh. Langsung mémén cang nyemak arit ci. Adi nyemak arit? Bangsat, nyemak bangsat. Adi ci ora bangsat? Nyén nyemak pipis beten galangé 4 juta gitu. Adi, adi nyak cang lah timbang. Nyemak cang 4 juta, mémén cang mah 1 juta, apa kenal ya? Cang pada mencelep di kamarnya bejang, bejang, hilang pipisnya langsung nyemak arit, bangsat, coret cang asa cine gitu ya. Coret ya, coret ya, gitu. Bisa kemulane kisi dang cang gitu. Cing lebel. Ha, kalau cang sing kéto, nepo mémét, mémét, cang. Ampura nggih ibu-ibu, bapak sami-sami tiang otang jelék tiang bedidi. Oh, ci nak mula jelék, ci bedidi. Kan hidup tuh mula gitu. Ada ané jelék cerecang. Benar. Ada ané jelékan. Itu nak suba biasa. Ini maksud ci cang jelék orang ci. Nah, ada ané jelék, ada ané luwung. Cang ané luwung. Oh, nah gitu. Nah, nah. Ada né luwung, ada né luwungan. Itu kan suba biasa. Mula bungut ci sing kalah. Cang odang jelek, cang. Nah, kalau orin dia ibu-ibu, sami tiang nunas, ten je nasi segara, pang ten cara mémén jak kurenan dia. Yang segara plastikin sih. Nasi segara ngajin, kadén nang ngajin, rado nak rago nang belum. Ya, pasih kita naik. Tuh, bung, tuh, yo. Nasi segara, sing batu. Tabia, uyah. Adi tabia. Tuh, yo. Ada sing tabia dini. Sing, tuh, yo. Ento bia. Ento bia. Adi tabia nak bung orang uyah. Kunyit aja ngurda mo. Sing nuju nang kunyit, oli ada nih. Ini. Ih. Ini bekang unying nih, aduh. Terus, terus. Oh, suud ngunyi pedagang aku aja nih gitu. Angon ngumah cumuhné mapalu. Si kayang cumuh mapalu. Baik, baik, kau tahu lu. Nyupir, nyupir hilang, pis mémén juta-juta. Cing, cuma. Mesin kunyit nih kucit. Eh, ini cing kunyit pesu. Man, orang ci, wis hilang 4 juta. Nih, gemo nih. Swadarma ini putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Ya léklék, oh, méméné bahan di pis. Ah, ada, oh, ada sing léklék di pis jemaah aja. Sing maksudnya méméné bahan 1 juta. Ternyata ada wajib 1 juta ada. Enggak. Ada pis méméné balik ke 4 juta. Kita ngap. Oh. Kamu durhaka kamu. Apa? Durhaka. Durhaka apa? Wanén aja, mémé. Durhaka. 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 Kenapa kamu tega begitu kepada ibumu? Karena ngudiang galeng jangan pipis. Mang kasur bang ci pipis, tambah belanja kasuré. Ini lah kasurnya. Mémén cangé. Mémén cina takon, cang takon. Oh, takon aja mémén, nyang lah pipis ini. Sing saut yo. Enggak, nah. Mémén cangé, nyang lah pipis nih. Sing saut mémén cangé. Mémén sing saut. Sing saut nak sing jumah ya guntur. Oh, berarti kéné ada pel. Eh, kata dia. Pipis. Kenapa sampai sengap? Nyemak pis. Di luar kasur. Ya, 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 masalah. Ih, sira masalah. Oh. Oh, gitu. Wih, ratu. Oh, ngalin sandal iki, iki, Pak. Iki, Pak. Iki sandal. Ini yang sandal. Kan sesuai kalau medal. Eh, kisidang sandal pang paling ya. Itu. Ah, jen margi, jen margi. Jen, jen margi nih. Mulai durus, ratu, Betara. Eh, per, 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 per. Peng, peng, peng. Nah, nah, bawa isin kencang mata. Oh, seratu. Nih, aduh, pecalang lingsir gitu. Nang, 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 Eh, ternyata sing bani Betara Kedidian. Tadi gitu. Yu ngateh. Sing ngiring dong. Apa beda ngiring yang ngateh? Ngiring tuh. Kene. Yang ngateh tonong cing aja ang. Yang cing ngiring cing milu. Tuh beda nih. Maksudnya apa bedanya? Yang cing dong hijau. Candut ke. Ci sing nawang kan, mi ateh aja. Tuh ada nang ateh. Ya nang ngiring tuh ini, ci nawang, cang nuntut tuh ngiring. Ah, adi kéto. Nuntut nang ada ada tuh. Iya. Ini ya, kami ngiring. Ya, Ci. Nih, pengiring. Ini maksud Ci. Oh, aduh. Suruh aku di paling. Ini sana leh. Eh, ngiring, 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 nih. Nak pada ngelah demen, ada né demen watangan, ada demen bondres, ada demen kunyit. Misi buka baju, padawa kulit diselop. Sombong amat lo. Eh, uli dunia awak ke satu angin, cang bos sebenar lek nyatu angin. Aduh, jok kunyit terus. Nyén ci, ci, ci. Déwa tuh. Aduh. Awak ci, Bang. Kembali Déwa Wisnu lah di sana. Tadi gitu. Selem dong. Nah, kalau gitu, jangan ngutang mémén, Cai. Kéngkén tuh biar dong. Né mémén saja kurang aja perangkat meyeng né. Masalah apa, Né? Makanya ibu-ibu dini tiang nunas sampun nyemak gaé kénten nggih. Ngarang-ngarang ngatur canang. Tuh bangun nanding canang, meli canang ané bo jadi nanding boleh cuma. Nanding bo beli ceper ke peken. Nah, tuh ceper beli aja beli. Di peken. Mal. Itu sih beli bang mudah. Di jalan Gua Gajah tuh beli. Di jalan. Jalan-jalan sampai dagang Pelinggih. Itu ada bengkel Suarjaya melayani tinggi dan ceper murah. Pesing ceper nggak? Ceper. Tuh. Ya, melengah. Melantas engken. Tuh, jadi ngatur nak pidan lingsir canang ngatur canang nak gangguan di rain-rain again. Hah? Di rain-rain ngatur canang. Di jumah cang ngatur canang di Pelinggih-Pelinggih. Di rain-rain ini di rain-rain ada. Si ulung canangnya dong. Sing di rain. Maksudnya kita ngomong nah. Iya, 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 Ci. Di jinggen. Di rain nah, tuh cara di Pelinggih tuh dah. Ci, di sini, boy. Di rain, eh? Di Pelinggih. Di macam lah. Di jauh. Di kenah, nah. Lagi kenah. Kena yang ngatur, kena yang sing. Né atur di rain ini maksudnya. Ya pidan penglingsir, aturnya penglingsir ini mo. Ya pidan ngatur canang nak kamu di rain ini apa adané? Apa adané? Apa adané? Né mitika karma puja. Mayadnya ada sewaktu-waktu kan? Mayadnya, mayadnya. Tuh mau mayadnya sewaktu-waktu kan mau molas lemeng kan? Pang sing raga berat. Doné pang maan makepitan. Bunga pang maan makepitan. Bin si aluh ngingetan panak matakon dia. Mé, nang udah atur canang, Mé. Eh, lengah-lengah sini. Rainé jadi panus man sih. Nung jeneng si blodot kéné. Sing nawang rainé néné. Panus, panus, boy. Kéto udah tua bidan. Ya bidan cuma dajan umah cang ada kéto né muani ngatur canang sih. Masa? Oh, nang ngatur canang nang muani Pak De, ya nang Pak De Golos adané. Mana kéto? Ya ngatur canang, begitu ke pura, ya ngabog-ngebogan, kayak ke banjar. Aduh, bisa kéto kurang engkén. Sing lakurenan ya. Demen yang ngordo masih. Tuh, mau jadi ngatur canang. Pidan di rain. Ini jadi kurang aja tiap hari ngatur canang. Peluang tuh. Dadi, tuh adané nitya karma puja. Apa adané? Nitya karma puja, berarti mayadnya setiap hari. Setiap hari, oh, nah. Dadi luung tuh, Ben. Apa? Tapi pang dasarnya tulus. Maksudnya? Menjadi kurang aja sibuk, Bang. Nah. Sing pemang ngatur canang, ora ja suwun ya ngatur canang tiap hari dia wak mesibuk nggih. Sibuk. Beh, bapakné sing ngerti ya gawang bisa golak tidak. Ya cang ora males ora ada di ngaluh. Tiap hari ngatur canang jadi mbok ngelah raga orang sing nyak ngatur canang, lah ati canang wang gitu. Namanya cang tinggal bunyi. Artinya, gitu. Lamis gitu. Kurang ja gitu. Ternyata ya mayadnya tuh ulian gengsi jak pisaga. Oh, tuh jadi orin mau menying ngatur canang mémé orin. Mémé coba lihat. Mé, mé, ngatur canang nah, mé nak masaut mémé aja. Nah, lo mémé aja. Sing kéto masaut. Yang orang nah kalau nengke. Nah, cang ada orang gitu, cang mau berpikir jani mau perang dunia ketiga, udah jam lain ke anu ke kamar, gablek ke pintu. Wah, gitu. Pedih pasang mih jani, Bu. Yang kurang sih pedih itu bisa ngablakang pintu. Misi. Kurang cang sampai umur moné cang 12 tahun cang ngantés sing ngablakang pintu. Berarti baik kurang sih. Sing nak umah sing misi pintu kok. Adi cang demen sih sing orto pocol-pocol, nah. Sing tak gitu sing tahu aja umah cang sing misi pintu. Coba gablek ke pintu, blek ke pintu ini benadan mayadnya merto metemahu isio. Yén asal ada namanya mayadnya misi mayad kan sing pada gunanya. Lu jadi coba mémé aja ngatur canang jemaah canang jadi. Kéné dia kok sanggah. Oh, mémé sih tuh. Ini gede sih. Ini kéné-kéné tuh. Hah? Kadang cang mata gedé. Cing, umur apa 75? Lah, sakit asam urat. Sasam urat namanya. Apa? Sasam urat. Asam urat. Ada juga masih ngerti. Samsam guling. Ada, nyepin nih. Yang di rumah cangé penyakit keren tuh. Apa tuh? Six seven. Six seven apa? Sakit tujuh. Ngaturin canang jadi di sanggah. Benar. Yang cara zaman pidan ya jadi melé ane nggak? Aduh. Yén zaman pidan nang ngatur canang nganggo sao, jadi nang nganggo mantra. Om tamo lapang, upakara guru paduka ya, nama swaha gitu jadi. Jadi. Ya pidan nganggo sao, mimi aja. Iya. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katane, ngrejeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh. Nah, coba, coba, cang dadi Betara, anjing. Coba nah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katane, ngrejeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka kengken dong. Ah, minggu kan mémén ci kemerajan stroke Betara, anjing. Nah, nah, cek, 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 Oh, coba. Nah, nah, nah. Tuh, paduka Betara tiang atur canang katane, ngrejeng Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Bisa mau kesiap? Betara cang bongol. Ada. Mek bongol Betara cang. Aja, dikecek-kecek. Tuh, mau pas ngatur, ya pas ngatur kene kurang aja teka oleh kamar. Cang dadi kurang. Coba, coba. Hah? Duh, Paduka Betara, tiang atur canang tanding, ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, Paduka Betara, ledang Pakulun Paduka Betara ngicén raya. Iya, pasti sampai mémén cang, mekipang bong mémén cang, seret. Sambil ngayap. Ngayap. Duh, Pakulun. Sing nu kéto saoné. Inggih. Melé anang. Inggih. Bolon, boy. Cang tua-tua gén wangi. Aluh ci idup nyi mukuran mai, kurik nyi alis nyi ban pensil, dempol nyi bungut nyi ban lipstik, cang tua-tua lem begelem, gén wangi cang, énggal cang bangkau. Itu langsung medal Ida Betara Hyang Guru, mongkak lawang kriut, medal Ida nyengking kéné. Mabaos Ida. Iya. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di Padmasanané langsung medal. Engkén, engkén, engkén. Aduh, kal kéné, ah. Lantas itu Betara di lebuh, Man. Di lebuh, engkén. Nyap kena tahan. Ah. Sret. Mabaosan. Bercanda, bercanda. Sebenarnya cuma apa sih gitu? Cuma seperti apa? Makanya nama yadnya udah harus tulus. Agung ikadang upakara yan tan tulus ikadang idep yata kinaran kueh rimit tan tinolih. Pak Agung yang ngayo. Ya, tahu cek muncul ni Pak Agung orang iki. Iki maksudnya. Gedé ja yadnya, gedé ja upakara yan sing dasar pan tulus ikhlas, sing ada gunan mayadnya. Cara jani raga harus tulus ngaturang ayah dia. Makanya ikel banci. Ikel nih. Cik ada gambar, ah? Gambar ikel nih. Dia ada gambar ikel, boy. Gambar sih berangkat mungkin aja sih. Dih, sombong, Ci. Kayak yang ben tahun depan mungkin nih. Bapak Bedik kan tahun depan, 2 minggu tahun depan. Engké udah, nah bulan sih mau naik, Ci. Sing mang solusi, Tawang cang di jauh meli pelawah nih. Di jauh. Di Kintamani. Maksudnya? Abuan. Bu, sayang. Bersin nak apa-apa ngoleh gaé. Bukan apa-apa, bersin. Makan kita yang tiap hari bersin sih kedas ya. Iya, Ibu. Ini ci macam-macam benan yo. Kunyit kulitnya putih. Kayang tong. Sing, lu gitu carane lebih baik ukir nih Prada, langsung tas kunyit Prada. Hanya adanya kunyit mas. Gedé cilang mata Cina. Nah, nah, masalah gedé. Hei, kalau boy. Nah, nah, nah. Lek ati. Nah. Kramo di Tarukan Kelod mempersiapkan nih. Luar biasa. Wow. Apa raya kita bertaruh? Ayo. Ada dalam Tarukan. Malam ini kita, iya, sapunika. Apa kena ngomong? Nah, nah, ini. Coba pengatur raya enggak? Buat mendan ngakuin HP ini kan? Patut. Déwék, sira madué HP. Nawang titiang, Ida Dané, semeton titiang, para kaulan Ida Betara sané pedek tangkil, sané wau makta HP, tertinggal di kamar mandi karena celanané melendes. Oh, biasa, HP-nya jangan, HP-nya bin penekang celana, isap nggak buat. Makanya orang nah lolo tuh dini jangan HP. Bahaya. Tadi bahaya. Bahaya dini jangan HP. Tadi kedua. Sinyal kéweh. Tadi kedua. HP gunung. Ini apa nih, Jel, wong nih? Ini di kantor. Tadi dini. Sinyal luwung. Maksudnya? Pemancar, Pak. Bungut ci luwung. Luwung lima ci pemancar, Pak. Lima ci luwung iki kayak, ci kedonya mau ci maling pis 4 juta. Sing maling ngisi dah. Mas, sing kene. Hei, kalau wae. Nah, nah, Kang Abdul Raya. Adi genit cang dia. Cing genit apa sih? Eh? Nah, nah, dora melu genit. Yang padu-padu aku genit kan. Genit, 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 nah, nah, apa, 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 apa. Jangan, jangan, jangan. Aku kena yang ngomong ya, nah. Sing kita ngomong, tengil. Iya, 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 ngelatih impal. Tuh, semua nyaman banget. Kunyit ya ceko. Sing kene. Kunyit ya kucit. Kenapa harus ada kunyit? Kenapa? Ya, karena dia ditanam. Coba kita ditanam, kita, kan ada, apa tuh? Kunyit. Nah, udah. Tanam. Ngerti, Ci? Cang kudang tiban menyambung ngerti sih, kayak jadi. Iya, jangan. Nih, kalau manjing. Nah, dong, kayak, kayak gitu, kayak. Aku ika anak upakara yang kita dengki-dengki. Ah, kamu juga, meskipun banyak ke pulau karena kamu sudah memilat pes memen kamu. Sing maling. Apa? Ngisi dang uling beten kasur ke kantong cang. Ini ada bahasa 1 juta. Ore, ketika kemarin becaknya ngamah. Aduh, aduh, nah, nah, ngatur raya deh. Igal. Nah, coba. Bo. Nah, coba ngam. Bo. Nah, aduh, lek itu kan. Igal. Nah. Nah, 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 ngigal sih dong. Coba. Kan mau orang, Bo. Nah. Apa ya? Bo. Nah, bener. Ngigal. Wah. Iya, pelih kenyat loh. Kengken lah. Ngigal lah, boy. Masih kengken. Si subuh enggak apa sih? Kan mau orang jang, Bo. Oh ya, subuh. Nah, ngigal, eh. Nah. Nah. Wah. Cau, Pak, Ci. Menyi, Pak. wong sing magamel engkén ngigel. Nyit, nyit, magamel mah nyit. Cecalang linger. Linger. Boleh. Ruang, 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 sing, suang, suang. Ndra. Enak pada bedabdabang. Lah pada sairing-sairing. Nan pada mengayah sokir. Ngeleng, ngeleng, jai. Asik. Liu pungrat misi sematenan tebek batise. Ini bocah jahit, Lek. Oh, la, le, lo. Oh. La, le, lo, lo. La, le, lo, lo. Lo, kunyit. Da, da, re, ra, ro. Lo, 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 le, lo, le. Da, re, ra, ro. Lo. Makelan joget. Sing bisa nempa, ci mi nempa. Da, re, ra, ro. Da, re, ra, ro. Da, re, ra. Da, re, ra. Oh. Apa? Oh, di cara jelema stres ya, aduh. Anu vokal, vokal bisa tuh. Ole, ole. Ole, ole. Si montong kan, eh? Ole, ole. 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 Sing cocok. Lolo kunyit. Lolo kunyit. Slom, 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 slom. Begitu ang kunyit. Tapi luwung ada anak psikologne hebat, bisa berkreativitas. Apa? Berkreativitas. Bungut jadi kejar aja. Berkreativitas. Berkreativitas. Kreativitas. Berkreativitas. Kreativitas. Sosok orang kreativitas. Itu bisa aja. Berkreativitas cara ada raga dini lantas. Sering satwa. Satwa kéngkén ané madan Diah Ratna Mali. Tepak ané madan Sekat ané amil kén Ida Sang Prabu. Kelah nyama gelem dini di Kediri. Pasamuan Agung, eh. Oh. Ingat kita? Ingat. Tuh, ajak liu. Nah, Pasamuan Agung sih liu aja. Ya kedidian mah kehengan. Yang ngotot. Wow, dano, dano mantri. Paman ajak makejang. Iya gitu. Jangan. Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu ini. Wah, kéngkén ada bicara lantas aja nih. Aduh, ada yang pakai mantri. Ratna Manggali mémén Ina Liak pasti ko anu madan panakné pasti bisa liak gitu. Ah, kalau jadi cidong ngawak-ngawak ngomong. Bang paling seken jadi ngadén dané Gusti Patih kakéan. Nak cang orina tangkil di Wisanja. Kéngkén to. Ajak parekan Karang Kepatihané. Kéngkén. Juru arah di Karang Kepatihan, Sengap, Tompel, Sokir, Manis Semengan jam 8 pang sida tangkil ke Karang Kepatihan. Nah. Oh. Nah, ada apa kadén ada tugas koné penting saja. Betul. Iling dané Gusti Patih. Pang sing énggal benyah gumi dini di Kediri Raja. Yuk. Dané Gusti Patih Madri tangkilnya. Lah, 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 lah. Jalan. Saat, saat. Kancangan pejalan adéng-adéngan. Iya. Oh, inggih.